Makaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan kapayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Timyong lakay, agriing ka pa'y mandita. Ay nawaw. Apay ka day Elvi. Kita mga aging inanada tao. Imawag ni Mari Gladys. Adda ka no aga-apa akaarubada. Masapul amang ibaon ka iti kagawad amang nawa kadakwada. Uno saan, si ka mismo timapaan. Nagkikinabil da ka de? Agsisinong bat da ka nung arudan. Amang ano inton madamdam akit agkikinabilan da gijay. Agsisinong ba't dalang gayam? Ay nawaw. Saan mo na grabe na ito? Apay atak-takin nakpailagmay. No kabaalan da nga nawaan na kita akaruba na. Nawaan da. Sana masapol nga yawag da amin. Orayam nga raod nga kikinabil da sakbay nga aganawa ka. Ay nawaw, adda ka matgayam dito'y kusina, Timyaw. Apay ka tinanang. Kunaklakit day no napan ka iti ayan da Gladys. Ay saan ka di nga imbaga ni bakat mau nga imawag ni Gladys Kingkwana? Imbaga na mutkit de. Matlagayam, anyapay lang ay tararamidam. Agsisinong ba't da kanulang may nanang? Anya alaang mat nga ibagbagam si Katimyaw. Kas kapitan, pagrebengam timapan mga nawa kadakwada. Saan mo na grabe na jay? Ay na, pakpakawan. Urayam nga raod nga dadakas ama pasamak, sakbay amapan ka. Anya klase ti kapanunutan dayta? Anyat imbaga ni Gladys kada kayo nanang. Nag-aapa ka na o dagiti kaaruba da idirabi ay. Ay nawaw, iti anya agampo ka no nanang. Di na amaw no anya tinangrugyan ti apa da. Ngam na kunana anak kainom da kanumo nga bet. Ay, naimbaglaangan ata saan anapan ni Dado ijay. Nakunampay, ang mga nunablak ayan meten nunapan ijay. Grabe ka no ayan nanang. Wan, pinangorda kanupay iti 2x2 di may sa akadwada. Ay, kaasimot ano kasta? Sa bali at talaga ti ipikto ti arak. Ngam no apay akay kayat dalat tamat. Gagangay ti mamartek nanang. Nakitam ti mata ni Henry si Katimyong. Ay nawaw. Saan pa'y bakit? Nananaw ti mata na ya. Nimisit ti igid ti mata na. Anya? Dinanog da kano idirabi Nagkikinabil da kano. Ay nawaw. Awan na nga nawa ka nakwada? Siyempre, mabutaang dagiti karo bada. No si ka kumangamin tinapan, ang mga nunaanawam ida takapitan ka nga road. Kung nagman no nagsisinong ba't dalang? Iso nga road tinangrugyan na lakay. Unay kamutin. Awan basol ko dita. At dabasol mo. Ay nawaw. Kasano ko mga dabasol ka? Sana siyak tinang ibaga nga aga-apa na niya. At dabasol mo tanagul ulimag ka. Di mo ida napan inanawa. Sa dino manan ti papanam si kadadaw. Ay nawaw. Ada kay mo't gayam di tananan. Sa dino ti papanam kunak. Gaputawan ni bakit mo dito balay. Iranam metan ti rumuar. Ninanang mo't. Agawid ak mo't ladagos. Amangan mat no agiinom kay man ijayan. Saan mo't siguro may parit nanang? Nabayagan na din ang udya nagiinom kami. Pangaasim dadaw. Saan man aday taarak ti adda iti utak mo. Relax kay lang nanang. Kas na kunak itayan. Agawid ak mo't ladagos. Sa anak ngagbartag tamnawan may bagbagayo kanyak. Sigurado mo lang ah. Adda ako nanang.
Pasensya kayon narabyanak. Anyat impaaramid ti gayem mo kang kaya. Narabyan ka, Mike. Pinagbantay nak iti istor na nanang. Ay, isumulagayam Ti anak ko nanang. Nakaturugan Di ka madanagan tapinakan ko makiday. Ni dado ngay nanang. Rimwar, itay pa'y agsapa. Ngam awan pa'y mo't anagawid. Ay nawang. Gapot na awanak dito'y balay. Inrana na matirimwar. Day tanga raw ti kunak. Diyak kumapalubusan ngam ipilit na mo't ti kayat na. Awan lat amok di tananang. Nabartek tumanin nga agawid day dya ang tao. Sapay kumaro mo day numabartek. Naimbag abigat yun nanang. Kasta mo kang kaana anak ko. Si Mang Pagkada ni Dado di Rabi ay. Saan mo't nanang? Saan ang nagawid? Diyak amo no sa dino tinagturturugan day dya ang tao. Ang lalaki di mo day di adado. Diyak mo no anya ti adda iti panunot na nanang. Imbis nga agtrabaho ka, awanang taparikot mo tan ti papa ay ti asawam. Sapay la kumaata saan nga aggulaw inton agawid. Padasen na nanang, talaga nga isinak no kasta ti aramidan na. Saan asyak ti kalkalabanan day dya at tao kunak tumot. Nagas ang biyag ko, tintanong kalakaman. Kasta ti mayat, dado. Ay, nawang. Apay nagpalakpak ka siya na, ha? Sino tinangibagakan ka ang mabalin mo ti agbartat, ha? Sino ka kung mamangibagay tirumbang ang amidag? Ha? Ay na, pakpakawan, dado. Laklakayan kan, ngam kasta pay laang ti kapanunutam. Apay, anya ti ikarkarit mo, ha? Ha? Ala, sige. Kung taram taridaw tapno maperdi manan. Anya manaday ta dadaw. Nagawid ka na bartek sa ita, si kapay laag tinaturad. Di kayo makibiyang, nudiyo kaya't ni Madarnan. Nanang, mapan kayo iti ayan ni Kapitan. Ay, apa? Agki daw kayo iti tulongkan ko na. Itugot yun ni Junior. Ay, awan maramidan ni Kapitan. Takrot na yung Kapitan niyo. Kapitan, tulungan na kami kuma. Apay, anyat napasamak na natsarita. Timanugang ko, nagawid ana bartek. Anyat marami na kung nagawid na bartag. Anawaan niyo Awa mo nga rudenggan na asa o kapitan. Basapul samot ada kayo ti mga nawa keng kuana. Agsinsinong batdan nga agasawa kapitan. Ay. Alaan niyo na ito anambar. Ha? No, kabaalan niyo nga anawain. Anawaan niyo pala Awagan na kaming tulangin, nagkinkinlabildan. Anya? Ang mga nua palang tagasawa na ita. Ano pa iti trabaho mi nga agururay? Pag-aasiyo, kapitan. Kas nakunak itayin. No kabaalan nyo asulbarin, sulbarin nyo latan. Sana masapol at aktakin na kami. Nay, si kamagayam ti masabat ko, Mari Charita. Sa dino ti papanan nyo iti apom. Agpatulong kami kadagiti masiknan. Kadagiti pulis maray. Ha? Nabartek ngamin ti manugang ko kitila man araramidin nan. Ni Ana ngay. Ada ijay balay. Madama nga agap-apadakin lakay na. Saan ang makataray ta sigurado akamatin ni Dadaw. Ay nawaw. Ammo ka di ti anak ko, ti may papan iti dayta abanag, Maray. Napanak ijay barangay hall itay. Tagpatulong ak kuma. Ngam numero matintet ti kapitan nga anak mo maray. Urayan da samot nga dadakas ang mapasamak sa daag gunay. Anya? Ipadas ko ti mapan ag-report dita police station maray. Barang matulungan na kapay. Sapay medyo adayumat, Maray. Anusan amaray? Ang mga nutumaray di anak ko kat dangran ni Dadaw. Naimbaglaangan ta si Mangpot adagos dagiti pulis. Kat inalada ni Dado nanang. Ay, wan nga rod anak ko. No awanda, asinulaangan ti pagpatulungan tayo. Narigat mo't akasarsarita ni Kapitan. Aywan, anyat imbaga ni Kapitan kada kayo nanang. Numero matinted na. Anya? Ti
Ti kunana ket no kabaalan tayo kanu nga anawaan tayo. Saan ang masapul at taktaken tayo ida? Ay, no. Talagamot da ang kapitan, ha? Kasla takrot mo nga road. Kastamanan ti inaramid na, idinagaapa dagiti kaaruba da Gladys. Saan mo gayam ang mapang namnamaan day di a kapitan. Urayan dan samit nga damadangran sakbay at tumulong da. Ay, awan mo, Timyong. Ay, kasang-sangpet ko lang. Ngam kastamot tong ti ipasabat mo bakay. Apay ka day? Anyat ar-arabidin yaw kadagiti kagawad mo, ha? Ay nawaw. Anyat kayat masawain. Napan ka no ni Nana Charita ije barangay hall. Tapno agpatulong. Ngam cellphone number ka no matinted mo kunkwana. When tapno nalaka akong tagendak. Agpudno ka man kanyak, Timyong. Takrot kan samot. Takrot mo't nga ibagbagam. Agpapada kayo kadagiti kagawad mo. Di mo nga minamo bakit? Imbes ada kayo ti kaasitgan a pagpatulungan dagiti kalukaran tayo. Awanon taagtugtugaw laeng met ije barangay hol ti ubraan nyo. No kas jay kumamot nga adda agaapa ay katagpakita kayo Anawain nyo ida ano kasapulan. Saan matada kami tinangibaga nga aga-apat Kasta nga raw, awan ti aramidin nyaw, boy-boyain nyo laptaitan. Hay na, nakababaing kalaunay, Timyong. Apay manay nanang. Ay, sus, agindidi kapailaang dita. Ay nawaw. Saan kaya maawatan? Agdinamagan dito'y lugar tayo, ti inaramid yaw kadagiti kagawad mo. Ha? Amumpay ti kunada, takrot ka kanaw a kapitan. Takrot mo't nga ibagbaga na kita sa tao. Wan tasaan kayo mat kano nga ganawa. Anya? Mano a kalugaran tayo, tinagpatulong kada kayo. Ngam anyat inaramid yaw. Hayunay kantim yaw. Iso adiyo ida mababalaw, no ibagada at takrot kayo, takas tamot nga men, ti ipakpakita yaw. Sorry, bakit? Nakainumak lang iti dating aldaw. Pasensya kan, ngam nakadesisyon akon. Agsi na tandado. Diyak amo tinararamit ko, bakit? Uray anya pa'y tibagbagam. Awanin tagbaliw. Ay nawaw. Kasyang nakumamot bakit? Naasyan ka kadikada kami idi inaramid mo tikas dyan, No saan nagpulong ni nanang kadagiti pulis? Ang mga noan niya matan tinaramid mo kanyak. Please, bakit? Saanan? Diyak kaya't ti asawa asakit ti ulo. Mabalin ka ding agsarita ta, Ana. May papanitian niya, kapitan. I-delete mo, jay impos mo iti Facebook. Ay nawaw, apay ko mga idilit ko. Awan karbang mangibaga at takrot kami. Apay, ilibakyo ka di, kapitan? Di ka man naging tutured. Saan lang ang anam na minsan ni inaramid yu ti kasjay, kapitan? Tunggal adda agkid daw ititulong yu, kat di yu mat-aksyonan. Urayan yun sapay mat nga adda maisagma. Sana po no na ita. Pasensya kayon, kapitan. Ngam saan ko nga idilit no anyaman ti impost ko. No saan kayo atakrot? Panaknakan nyo Agpakita kayo no adda parikot. Saan kay nga agul ulimag? Nakita ni Mayor ti impos ni Ana lakay. Anya, saan na mo taklos ka ni Mayor kay? Adda nang idanon kini Mayor. Ay nawaw. O sino tinangindanon ka ni Mayor? Di mun amon no asino. Ayun gayam, mapan ka kano iti opisina na tagsarita kayo. Ay nawaw. Anya nga iti ibaga kijay. Ay kat si kamutin at makaam nga agpalawag kun kuana. Kasano no dinakpat yan? Kasano no sermonan dak? No sermonan da ka. Ano sama, tapod numot nga dataktakrot mo. Saan ang mailibak dayta, Timyaw? Nakitak mo't ang nagturong ni Kapitan ije munisipyaw. Una, tapi naayaban ni Mayor nanang. Anya, Saan laang met ngamin ada tayo tinangaramidan na iti kasjay. Adu tayo nanang. gusto nga rod ano bagbagaan ni Mayor, bareng agnakametan. Naku nampay nanang. Narigat nga agpaiso no agul uli magtayaw. Una, nagul uli tayo. Ay awan
ang mga no panunutin na husto ti aramiden na. Husto lang no pinaayaban ni Mayor, tapno mailintig na ti kilo nga aramid na. Kat, anya ti imbagan ni Mayor kun ka. Pinagsasawan nak bakit? Winarningan nak pay. Naimbag man, tadi na pinaayaban dagiti kagawad mo. Siya kano ti makamo ang makisarita kadagiti kagawad ko. Aramidem ngamin ti may parbeng. No adda agpatulong, agpakita kayo. Aganawa kayo no kasapulan. Di yu urayan nga adda madangran. Wan, bakit? Tapno saan mo't laeng apanunutan dagiti kalugaran tayo at akrot kayo. Day tapay ti may sa bakit? Nasakit tirik na tunggal ibagan at akrot kamay. Ibagad at akrot kayo Tadi kay mo't ngamin agpakita no kasapulan da kayo. Ay nakababain bakit? Hay, talaga anak kababain ti mabagaan iti takro ti Myong. Adda kayo magayam nanang. Kasangsangpet ko laang. Naimbag man, ta sermon lang tinangag mo ka ni Mayor. Wan nga rin narang, madanagan naklaunay no may katak. Hay na, pag nakmamdaytan, inton sumarunaw, aramidam ti pagrebengam kas kapitan, tapnusan nga griray dagiti kalugaran tayaw. Ay, nawaw! Kas maysa nga opisyal iti barangay, aramidem ti pagrabengam iti masakupam. Iti kasta, saan nga agriri dagiti kalugaram. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.